Karbi Honghari Amei ahin pen tongsekot pherangke amei kepha. Udhorjan Dengjir artu Loringthepi Ronghanghem Langtuk Harne chomangkan kepado ponji aphan pini ser athon kangtum karne. Havar arat pen APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti keso pen keme daprangji aphan ri archim chepidun rinti. Pini adap porphai sirkep apor Dongkamukam Hemtunpi along Karbi Honghari Amei pen pherangke amei kepha, bangso pherangke amei kepha nangkok alamthe ke lapu henlo. Kevangji Jangmipo niphai krekethom krephli lapen niphai krepho panithom apharman Dongkamukam Vaisong Pathu Aklam along kechengsi Karbi Honghari Krungchingsai Amei padoponji aphan tiripi ahin pen pherangke amei kepha. Karbi Honghari adhorom virrangrang asonsi nangmantanglo. Bangso adhorom mate anim kepachanji ansose kepachethangji aphan pura kechengsi Krungchingsai Amei biponlo. Karbi Anglong arlo atok ano kedo angtan kedo a-Karbi atum an seme bangso arni sai do-an chi-o tekang pen Krungchingsai along kachetongdunpetji aphan choningripon. Kechengsi Krungchingsai Amei along ason thom alam pen Krungchingsai ponji. Jutang, hini dhorom lapen kethom abangke elamiki. Pindeng sumpot henlo khei araje apotsi bangso Krungchingsai Amei sopinso so-arlo sitame methang Karbi apindeng sumpot chingthang pensi alir alon chipidun nangji puta pherangke athengno lamthe paklangpon. Dongkamukam pen Humson Bey report, Daily News. Lasi jasitame ilitum Karbi Honghari akhei atum abang ilitum kethekthe kerere kilu kelom ajoine ilitum aporom aputhi ilitum ajutang jubat pindeng sumpot elamiki ilitum aporom puthi ilitum abisar kidar nim rokom kachinine ardi kipi thekthe ajoine ilitum Karbi Honghari atum nangjumbom vangbomlo. Lasi ilitum pini an an ilitum Karbi Honghari akhei kijumbom ahut sitame inut banghini akethek kere atum kachini dam pen ilitum non puthot Karbi Honghari akhei ta pirthe adang along ako ansose Karbi akhei along mate pirthe adang akhei along kengkam pachingdondun nang pu kamatha inut banghini nangkeja ajoine Karbi Honghari Amei suri hini ra ningkan pho aningkan amahang patheklo. Lasi nelitum dak kaprek kaprek asong angbong pen ako chingrum thusi Karbi Honghari lapen ke Karbi Honghari Aron Barim Karkli Amei lapen ke kaprek kaprek mane Karbi Aron Barim Karkli Amei lason kethom phli chingrumpet pen nelitum ako isi Karbi Honghari Amei pu pado thu. Udhorjan Dengjir artu Loringthepi Ronghanghem Langtuk Harne chomangkan kepado ponji aphan pini ser athon kangtum karne. Kevangji Jangmipo niphai krepho pen niphai krenerkep an MLA Dorsing Ronghang abong ahem, Mojasing Ronghang ahem, Langtuk Harne chomangkan mate thireng vangreng ajutang kepado ponji aphan pini Jangmipo niphai pho arni adap porphai kep apor malom pen bangso ajaimek dengpon. Lapen labangso ajaimek along non kevangji Langtuk Harne chomangkan along nihang nitur kedo an a-Karbi atum aphan alir alon nangkipidunji aphan Sangpi Sabina Teronpi ahin pen pherangke athengno pachinidun. Lapen pini labangso ajaimek along pini hemkom hemnai kepangthir lapen kedo kethak kepangthir ponji aphan Phuloni Centre Municipal Board lapen Phuloni Mohila Morcha ahin pen ingpupon. Lapen Dengjir artu Ronghanghem chomangkan lita lasa lodun nang pu alunjir sitame Phuloni LAMPS Chairman Bidasing Rongpi pen labangso alunjir ingpupon. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Dengjir artu chomangkan mate chomkan along mondol lapen mohila kadokave chingrumpet pen hem asai lapen kachepangthir, hem kachepangthir lapen ako kecho kejun kachepangthir, ason ason kachepangthir aprogram kedengpon. Lasi non nelitum kepangthir akam abang penang an klemlo. Lasi non ephrang la dak nangkachetodunji atum aphan an sitame hem pen danglok arong arong asor, arong arong la homosti, colony homosti atum aphan an sitame neli ahin abang kachiningri abang ke lahenlo. Adontin hem sitame kachepangthir-etji aphan, adontin hem aphan sitame kecho kejun kachepangthir-etji aphan, along ason ason lapen akhelo pen arong arong nangkachetongdunji aphan atum aphan sitame kachepangthir-et pen kachingki thek lapen ning kangsam pen kachingkidun thekji aphan kachiningri. Havar arat pen APHLC alamjai Sarpo Angtong Ingti keso pen keme daprangji aphan ri archim chepidun rinti. Havar arat rong arat pen APHLC alamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar keso pen keme daprangji aphan pura ri archim chepidun rinti. Angtong Ingti Kathar alangli khei asong japo ingthir-et pen kachesongpi khei aphan rat chari asong kejapon kepameji abangphu pu chinisi lakha kethom Chinthong MAC keparlo Mokindur Tisso arong amekar inut a-ok apran kepame akeng katekok abangphu Lindok Tisso amethang okpran meme chibikoksi ri archim chepidun. Lapusonsi non malong khei longri kachinghon arat do-an abangphu bangphi atum APHLC alamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar keso pen keme daprangji aphan arnam along hirjume hangpi rinti. Dongkamukam pen John Kaba Daily News.